Phaidi, chwng tini tamo khlai man nailaigina, tamo tubui phaijak kha. Ang niji bo muitu manya, tamo rok tubui phaijak kha. Kwtwi rok phano, misti rok phano tubjagwi mano norok banta. Omo khe bukhukni kwtwi se do, bukhukni misti. Mo bazar ni a rosogola kwtwi misti ya. Aswk khe chwng bujogwi sana nangya bla na. Chwng jotono saimano bujio, chwng kebo cherai ya ba. Salainai phaidi tini eba khwnailainai tini ni koktang koklop 19 dopha rokni bumung. Tripura hao chwng 19 dopha rok tongo. Hwnkhe sabo sabono twi 19 dopha kakha, 19 dophani bumung abono twi ang norokni bagwi tini kwcharwi kwlangnani bagwi swiwi tubui phaikha. Phaidi hwnkhe chwng khwna nailaiyano, norokbo khwna naidi, 19 dopha bahai khe kakha, sabo sabo rok 19 dopha, borsi asol o hani bwsarok ba. Hwnkhe phaidi chwng ulo rogo jora mankhe khwnalaiyano, teibo swbai sukrubui bujogwi salaiyano. Hambai tini ni koklop eba koktangni bumung 19 dopha rokni bumung. Aswk dangaima, aswk dangaipha, Tipra hao chwng 19 dopha. 19 dophani Tiprasarok, borokni Tipra hani bwsarok. 19 dopha bo tongo Debbarma, lokho lokhono borok kwbangma. Borokno sao hani mani kok, bonono hwno chini Kokborok. Tai dopha kaisa bongni mung Riyang, tongbaio borok advance no swkang. Borokni tongkha tabukbo dapha, chamri kalai a 19 dopha. Dopha tai kaisa mung Jamatia, borok pujio Baba Goria. Samacharon khe borok Tripura, borokno asol hani Tipra. Rai balnai dopha borok khe Koloi. Chai manlai sugu latiya goloi. Koloi swinani bejal bo kwrwi, akari sikar borokni kwrwi. Tabukni dopha bumung Rupini, borokni kwrwi phikung khajani. Tongo tai kaisa borok khai Korbong, 19 dophani Tipra bosong. Borokni borok bangya kisa kom, haiphano borok belaino khom khom. Tulung tulungni Roki Murasing. Kholai mansugo haping muimasing. Tai kaisa dopha bokni mung Kaipeng. Borok khe chokha lubo eng eng. Abo hai khaino tai dolsa Molsom. Maituluk chawi mano kwrwi som. Borom mung gwnang Bijay Rangkhol. Mera rok ahai borok hai bodol. Dophani bising tai kaisa Kuki. Borok se belai kahamno lucky. Kuchuk dopha o tongnai rok Darlong, English hara poriya Shillong. Borok se Kaitorni hamari manjak, Tipra hao borok chwng sajak. Dopha tai kaisa Joshua Halam, borok se hani holong yaklam. Kungthai bara o tongo Chakma, borok khe belai gana kubungma. Taibo se tongkho bokni bumung Mok, 19 dopha o borok gwnang sok. Tabukni dopha borok khe Garu, twima no se banthelai saru. Misi jok hinai bongni mung Marak, nwnglai mansugo borok khai chuwak. Jotoni danger borok khai Sikam. Siwi nugwi se borok khaio kam. Omorok wngkha 19 dopharok, hani bwsarok joto nokphangrok. Hambai, aswk twino tini 19 dopharokni bumung norokni bagwi ang je swi tubumani, hwnkhe norok khwnai naidi bahai wngbaikha takhurok bukhurok, norok ano jotono ani channel kwtal nai tongmani tongnairok, norok ta bo omo subscribe rok khlai ya khongkhe khlai baijadi, chini borok rok wngkha bono kaisa norokno muitu manwi sana muchungkha, chini borok rok haino naio, rohoro naio, rohoro haino naio, par khaio, naio, par khaio simi se. Phiya ba chwng subscribe rina rok, chwng like comment sina rok chwng muitu manya, saimaya gwja. Baksa saimantwi twi phano se riya gwja, abo hai rok tongo. Kabo sudo naikha, khwna tokha, mwnwikha hwnma bai wngya. Aroni bisingo chwng abo hai rok subscribe rok, chini comments, like rok chwng abo rok belai rinani dorkar. Abo hai hwnkhe se chwngbo norokni bagwi teibo khwnatok kaham abo hai rok chwng tubui mannai. Tei norok subscriber rok riya hwnkhe jeswk riwi tongo, aboni kunu bahan bwthai kwrwi. Hambai norok, manyo ta twi norok bo ulo taisa malai phano ang norok bagwi teibo kaham kaham khwnatok khwnatok tubui tongo. Norok nasing tongdi, naiwi tongdi. Hambai, malai phinai. Bye bye.